na ako. Uy. Mabilis, mabilis. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Sumutodo na, oh. Seryoso. Ayan na. Seryoso na talaga. Bagal. Bagal ba? Slow lang, slow. Bagal ba? Sigulog na ganyan. Biglang mabilis. Ayan na, ito na talaga yung hataw. Ayan. Hataw na talaga yan. Ayan na yung tito, oh. Tumbling. Tumbling. Yan na! Yeah, alright. Yun! Yan. Ayaw.